Longumusa nesihawu. Wenelisa kuphila kwami ngalokuhle. Kuvuseleleke emandla ebusha bami. Ngivuseleleke ngibe njengelusweti. Bonke labacindzetelwe, bonke labacindzetelwe, Simakadze ubenta ubentela kulunga, angakhetsi muntfu. Imisebenti yakhe wayenta yatiwa nguMosi, tento takhe tatiwa sive saka-Israyeli. Simakadze unemusa nesihawu, uyephuta kutfukutsela andze ngemusa. Akatsetsi ngaso sonkhe sikhatsi futsi akahlali atfukutsele kuze kube phakadze. Akasiphatsi njengalokufanele tono tetfu, futsi akasivuzi njengekwemacala etfu, akasivuzi njengekwemacala etfu. Njengobe emazulu aphakeme ngetulu kwemhlaba, unjalo-ke nemusa wakhe kulabamesabako. Njengobe impumalanga yehlukene nenshonalanga, utikhweshise kangako-ke tono tetfu kitsi. Njengobe uyise anesihe kubantfwabakhe, ngalokufanako Simakadze unesihe kulabamesabako, ngobe uyakwati kubunjwa kwetfu. Uyakhumbula kutsi silutfuli nje. Emalanga emuntfu anjengetjani, Uyabhahela njengembali yesiganga. Ngesikhatsi umoya uphephetsa wendlule etikwayo, kube kuphela kwayo njalo. Ingeke iphindze yatiwe kuleyo ndzawo. Kodvwa umusa waSimakadze ukubo bonkhe labamesabako futsi uyawuhlala ukubo phakadze naphakadze. Nekulunga kwakhe etikwebantfwana bebantfwana, kubo labagcina sivumelwane sakhe, bakhumbule kwenta imiyalo yakhe. Simakadze wasimisa, wasimisa ezulwini sihlalo sakhe sebukhosi, konke lokukhona kungaphasi kwembuso wakhe. Dvumisa Simakadze nine tingilozi takhe nani machawe lanemandla. Nine labenta livi lakhe, nilalele kukhuluma kwelivi lakhe. Dvumisani Simakadze nine mabandla akhe onkhe, nani tikhonti takhe, letenta intsandvo yakhe. Bongani Simakadze nonkhe nine misebenti yakhe, kuto tonkhe tindzawo embusweni wakhe. Mphefumulo wami, dvumisa Simakadze. Akadvunyiswe uYise neNdvodzana kanye naMoya loNgcwele. Njengoba bekunjalo ekuqaleni, kusenjalo nanyalo, kuyawuba njalo kute kube nini nanini. Amen. Sifundvo sekucala sibhalwe eTestamenteni lelidzala ngekwencwadzi yaJoel sehluko sekucala kusukela evesini lekucala kugcina evesini lelishumi nakunye. Joel chapter 1 from verse 1 to 14. Livi laSimakadze lefika kuJoweli umsa waPhethuweli latsi, Lalelani naku, nine baholi, nani nonkhe lenihlala kulelive. Kwase kwenteka yini loku ngetikhatsi tenu nome ngetikhatsi taboyihlomkhulu? Loku kutjeleni bantfwabenu nebantfwabenu neba nebantfwabenu bakutjele bantfwababo nebantfwababo bakutjele situkulwane lesilandzelako kutsi loko lokwasala nyaka loko lokwasala nyakana welifu lesikhonyane sekudliwe tibotfo naloku lokusele kuletibotfo sekudliwe sigegedlana Naloku lokusele kulesigegedlana sekudliwe tinkhumbi. Phaphamani nine tidzakwa nikhale. Lilani nonkhe nine banatsi beliwayini. Lilani ngenxa yaleli wayini lelisha, ngobe les, ngobe selisuswe selususiwe emlonyeni yenu. Sive sihlasele sive sihlasele live lami, sive lesinemandla nalesingenakubalwa, sinematinyo lanjengewelibhubezi lelidvuna. Netingcovela tematinyo letinjengelibhubezi lesikati lesive sibhubhise imivini yami safohlota imikhiwa yami sebule emagcolo ayo sawalahla le khashane Sashisa emagala ato sashiya emagala ato amhlophe. Lilani njengentfombi leyembetse emasaka. Iwavunule iwavunule iwavunulele umyeni wayo webusha. Iminikelo yalokutinhlavu neyetinatfo seyiyekelwe endlini yaSimakadze. Baphristi sebayakhala, labo labakhonta embikwaSimakadze. Emasimi asonakele nemhlaba sewomile ngobe nesivuno sibhujisiwe. Neliwayini lelisha sekwabate, nemafutsa akasatfolakali. Jabhani, nine balimi, lilani, nine lenilima tivini. Dzabukelani kolo kanye nebhali, ngobe sivuno sensimi sibhujisiwe. Umvini sewomile nemkhiwa sewubunile, kanjalo nemahananatsa nandza nemasundvu nesihlahla semahhabhula kanye nato tonkhe tihlahla tensimi setomile. Ngempela kujabula kweluntfu sekuphelile. Yembatsani, yembatsani emasaka nine baphristi nilile. Khalani nine lenikhonta elatini. Wotani nitekwembatsa emasaka busuku bonkhe. Nine lenikhonta embikwaNkulunkulu wami. Ngobe umnikelo walokutinhlavu kanye nemnikelo wetinatfo sebakugodlile. Akuseti endlini yaNkulunkulu wenu. Memetelani kuzila lokungcwele, nimemetele umhlangano longcwele. Butsani baholi kanye nabo bonkhe labahlala kulelive, nibabitele endlini yaSimakadze. Nkulunkulu wenu nikhale kuSimakadze. Siphela lapho sifundo sekucala. Awuncesini bazalwane. Ngifunze bekungakamele ngifunze Joela. Isifundo sekucala sitholakala kuNehemiya chapter 10 verse 1. Nehemiya chapter 10 verse 1 bazalwane. Xolo kakhulu. Nehemiya chapter 9 verse 1 to 15. Kuyofika ku chapter 16 verse 1 to 25. Nehemiah bazalwane. Nehemiah chapter 9 verse 1 to 15. Eh, 16 to 25. Nehemiah chapter 5, chapter 9, verse 1 to 15. Yes. Kwathi ngelilanga lemashumi 24 kuleyo nyanga ema-Israyeli ahlangana ndzawonye azila embatsa emasaka atitsela ngelutfulu etinhloko akhalela tono tawo. Labo labangema-Israyeli ekutalwa. Batekuhlukanisa kubo bonkhe betive, bema ngetindzawo tabo, bavuma tono tabo nekonakala kwabokhokho babo, bema lapho babekhona khona, bafundza incwadzi yemtsetfo waSimakadze Nkulunkulu wabo sikhatsi lesaba yincenye yesine yelilanga, kwatsi ngalenye incenye yelilanga bavuma tono tabo, bakhonta Simakadze Nkulunkulu wabo. Bekunendzawo leyayakhiwe leyayakhiwe ngemapulango itsite kuphakama lapha embikwabo lapho bekunemalevi khona boJeshuwa naBhani neKhadmiyeli naShebayini naShebayiniya naBhuni naSherebiya naBani kanye naKhenani. Bona babethandaza baphakamise emaphimbo abo kuSimakadze Nkulunkulu wabo. LamaLevi lekwakubo Jeshuwa naKhadmiyeli naBani naBani naHashabneya naSherebiya naHodiya naShebaniya kanye naPhethahiya bakhuluma batsi, Sukumani nidvumise Simakadze Nkulunkulu wenu kusukela phakadze kuze kube phakadze. Alidvunyiswe libito lakhe lelikhatimulako, libito lelaphakanyiswa lelaphakanyiswa laba ngetulu kwato tonkhe tindvumiso netibongo. Bakhuleka batsi, Wena Simakadze nguwe wedvwa longuNkulunkulu, wena wadala emazulu, ngisho nemazulu laphakeme kakhulu, kanye nato tigidzigidzi tetinkanyeti nemhlaba, kanye nako konkhe lokukuwo, tilwandle kanye nalo nako konkhe lokukuto. Wena ukugcina konkhe lokuphilako, ukugcina konkhe lokuphilako. Netigidzigidzi tasezulwini tikhonta wena. Wena unguSimakadze Nkulunkulu lowakhetsa Abrahama, wakhipha wamkhipha e-Uri yemaKhaledi, wametsa libito lakhe waba ngu-Abrahama. Wakhandza kutsi inhlitiyo yakhe yetsembekile kuwe, wase wenta sivumelwane naye kutsi lelo live uyawuliniketa titukulwane takhe. Live laseKhenani nemaHethi nema-Amori nemaPheresi nemaJebusi kanye nemaGirigasi. Usigcinile setsembiso sakho ngobe wena ulungile. Wakubona kuhlupheka kwabokhokho betfu eGibhithe, wakuva kukhala kwabo elwandle lolubovu. Watfumela tibonakaliso leti letimangalisako netimanga wamela naFaro nato tonkhe tiphatsimandla takhe nabo bonkhe bantfu labaseveni lakhe. Ngobe wena wawati kutsi emaGibhithe abephatse abephatse kabuhlungu kangakanani, abebaphatse kabuhlungu kangakanani. Watentela ligama emhlabeni, lelisolo lahlala kuze kube ngulamuhla. Wehlukanisa lwandle embikwabo embikwabo kuze kutsi bewele ema emhlabatsini lowomile. Kodvwa labo bebacosha bebachosha ngemuva wabajikijela ekujuleni kwelwandle njengelitshe naligcumukiselwa emantini lanemandla. Emini wabahola ngensika yelifu, kutsi ebusuku ubahole ngensika yemlilo. Leyayibakhanyisela indlela lekwakufanele bahambe ngayo. Wehlela entsabeni iSinayi, wakhuluma kubo ezulwini. Wabanika timfundziso nemitsetfo lelungile nalefanele, kanye netimiso nemiyalo lemihle. Wabatisa liSabatha lakho lelingcwele, wabanika imiyalo netimiso kanye nemitsetfo ngenceku yakho Mosi. Ekulambeni kwabo wabapha sinkwa lesasichamuka ezulwini, kwatsi ekomeni kwabo wabanitsa ema, wabana, wabanatsisa emanti labephuma edvwaleni. Wabatjela kutsi abangene badle badle lelive lewawufunge ngalo ngekuphakamisa sandla sakho kutsi uyawubapha lona. Siphela lapho sifundo sethu. Babe siyalibonga livi lakho Nkosi. Livi lakho Nkulunkulu selifundziwe kule ndzawo Nkosi. Sifundzise Nkulunkulu indlela takho netimiso takho Nkosi. Njengoba abantwana bakho baka-Israyeli Nkosi wabahola ngelivi Nkosi. Emini uNkulunkulu wethembekile laba ngumpheme wabo. Ebusuku uNkulunkulu wabahola ngensika yemlilo kuze kuthi Nkosi bayibone indlela wabakhanyisela Nkosi. Sicela Nkosi usihole uNkulunkulu wethembekile usikhanyisele indlela babe lonemandla. Babe siyabonga Nkosi namhla ekuseni Nkosi sikhona uNkulunkulu kule ndzawo sitakhona Nkosi sibongela uNkulunkulu ngal-altara lase-Anglican Nkosi sibonga uNkulunkulu Archbishop Thabo Mahobe Nkosi wase-Southern Africa naBishop Tasidlamini eveni lakaNgwane uNkulunkulu wethembekile nedayosisi lakhe uNkulunkulu emhlosheni parish Nkosi sibonga umfundisi Zungu Nkosi losinikete yena uNkulunkulu nemfana Nkosi umshumayeli babe lothembekile head lordship Nkosi kade emalangeni uNkulunkulu umshumayeli Nkosi sicela uNkulunkulu baphathe ngemusa Nkosi balusi Thina sitivu tedlelo lakho Nkosi. Babe lonemandla sibonga uNkulunkulu eveni lakaNgwane Nkosi ukuthi usibekele Nkosi Nkosi Mswati wesithathu ukuthi ibe ngumholi welive lakaNgwane Nkosi. Sicela uyiphathe uNkulunkulu ngemusa Nkosi. Uyihlale njalo uNkulunkulu uphe amandla ekubusa Nkosi nalive lakaNgwane Nkosi nesigodlo Nkosi. Siyasikhulekela nendlovukazi Nkosi yelive lakaNgwane Babe sisinayo uNkulunkulu. Kwangathi uNkulunkulu naye uNkulunkulu ungachubeka uNkulunkulu uyungetele emalanga ekuphila Nkosi uyiphe amandla uNkulunkulu ngegama likaJesu babe sikhulekela baba bethu ikhulu in the all four cardinal points Nkosi ukuthi uNkulunkulu nabo uNkulunkulu bakhone ukubusa uNkulunkulu kahle uNkulunkulu ethembekile babe siyabonga uNkulunkulu namhla ekuseni ukuthi umkhulu yesabeka ngempela Nkosi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha naye iseshini elandzelako Nkosi sicela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu isive uNkulunkulu lakho Nkosi ubusisiwe lo tanga ligama lenkosi Nkosi ngicela uNkulunkulu ethembekile Nkosi Ngiphathe ngemusa umntwana Nkosi sitawufundwa live Nkosi silive Nkosi ebuthathweni lobungcwele wena umbabe ungumdvodzana uNkulunkulu nomoya longcwele sihambele in Jesus mighty name amen. Amen and amen. Praise God, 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 praise God. Praise God, praise God, praise God, praise God.